Svona, upptaka byrjuð. Hérna, Hákonur var neim, bye. Yes, Maxi. Þá hendi ég inn í sjóun á leiðinni. Mér erum sama og hendi ég ána á leiðinni. David, þú mynd aldrei fá henni tilbaka. Allt í lagi. Ég bara grínast að þú fari henni tilbaka. Strákar, við ætlum að fara á gámasvæði, finna spotta, koma einn aftur til að draga. Við ætlum að nota öll hjól og Davi og Onni. Búm! Punktur! Ég skal bíða með sér. Nei. Hvað þarf að fara að gera? Palli, hvað sagðirðu? Hvað sagðirðu? Hvað sagðirðu? Ég nenni þessi ekki. Ég kláði þetta. Svo skal ég hafa þetta líka honni. Skal líka hafa þetta honni hérna. Honni Karin allir. Þannig geti horft á mig, honni Karinu. Eitir og hvað, komið.